Tunin a, i Pa Pathen a hoiya, i thumna te ziakin ka tapa Siamlianmang kha, anatna te doctor tuamtuam a kilona, CT scan, MRI te loi hung kila, i le phathei lou, janin a, evangelist nu pansan in a, note thumna ziakin a, hotdam in ama damna eipeh ziakin a, nou hi a thum te tunga kipak pen ma kahi, chi kha kon gen ahi, kipak e, hallelujah. Na het thei nauva, i chapau hi damlou apan hospital jouse a jan a MRI hong alah vanga chu ana hetdoh thei talou ahin. Ama hi satanic hon ana mat uva. Lhanmol a hi ana puidoh jiuva, lhanmol a hi galam jia, satanic hon avahchoi ji. Alhoh a kona hi thisan ajop mo. Jani kamat lai tah chun amon ahung tuh uvin. Akhut a hin chama kiatna tabang tampi athisan alhoh nau i vetsah uvin. Ahung damdam chun abei kit tan. Ahi chu chun, tijan um tah hin. Ahile ama jong tah video ahin lha diu ahin. Alam nau, iti lam uvam lhanmol dunga. Ahile miho iti ahip ji uvam ti chu. Dance anei hin chu chu alamna chu. Apa aki confirm nailou jeh chun kilhadoh theilou hin, eiho YouTube ma jong hung kikoi ding ahin. Hia chu tujan in kachapa nomtah in eimu tan, akhong ase tapon, alu jong na tapon. Kipa thusei a hung ahi. Chule ama hi kei le Evan pu kaloipa u Mumung ahin. Ka bathroom kalut kahung le in kouvin. A-o chu Mumung hi kahet ama chu kahol mo. Common room a natou. Mumung um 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 chu kajah vang a hoiya ham kamu lou. Hei a kame, hei a kame ti kavet le kot phunga ninga na kitu. Ana kan mu ro. Lhagao um ita hin program jong kana jang khom jin lasa jong. Hoitah ama ten, mipil tah hin kitho Pathen na kitong khom in chuchu asopite, a invengte jah chu ahin jui a. Pathen la khat kin jong sang e tin. Ama lasa ga ngai u tin ajong la kiong taona kaman diu ahitai.